Du. Broren. Broren. Bror. Moren. Moren. Moren min og søsteren min. Moren. Moren. Min. Og. Søsteren. Min. Sønnen. Sønnen. Moren min og faren min. Moren. Min. Og. Faren. Min. Ja, søster. Ja, søsteren. Der jeg smart. Der. Jeg. Smart. Der. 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 Jeg. Der. Jeg. Smart. Du er smart. Du. Smart. Faren min og broren. Faren. Min. Og. Broren. Min. Min. Sønnen min er høy. Sønnen. Høy. Get more with Super.